Ve min furu'iha. Tekrar ji furu'ê ilmê hikmetê ye. Ji furu'ê hikmetê ne bi ilmê hikmetê. Demê racê ha hikmet û ilm û nebû ha. Hikmetê. Ez olan berî wî derbas bû ve keza min furu'iha ey ilmel hikmetê o ve ija wefiya ji eyna etab ser wî ve ye. Ve min furu'iha ilm tıbbi ha yani ve min ve min furu'i ilmel hikmetê ilm tıbbiye ji. Bele. كلمة الطبي هي اللغة هي لفظة هي لفظة لاتينية. كلمة طبي لفظة لاتينية. يقصد بها Latinî çi demek? الزمان اللاتيني لاتينجه. Latin çi ye yani? لاتين زمان يونان ظلم. Latin zimanê Avrupa ya Avrupa. أوروبا تبين. He Avrupa tabi Latin tê gotinê. آه تمام. Di kurmanciya me de dibe Ladin. Hmm. Tamam mesela. Yani hurufê Latin wexta ku anîn gotin hurufê Ladin. Hmm. Gerçek yani harfê ku em pê xeber didin zimanê me ye û harfê ku em pê di nava xwe de kullanmış dikin di xitabetê xwe de ewan harfat zimanê wan de tune ne yani. Bele. He. Bele. Mesela ayn, gayn, t, z bana tune. Hmm, Bele. Tamam Ezra. He? Tamam Ezra. Yuqsadu biha fennül ilaci. Tê qestkirin bi vê tıbbê fennê yani sanatê tedawiyê. Ve tıbbu tıbb çi ye? He. Huvel ilmu. Ew ji ilmekî ye. Ew il mecalu lezî yuwelli fî et-tabîbu. Ya wê alana ku tabîb li wê alanê da xizmetê dike, gurev dike. والعلم أو المجال الذي يولي فيه الطبيب الاهتمام بصحة الإنسان الجسدية والنفسية. Deqek ez olam tamam. Yuvelli fi et-tabibu tabib wê alanê üstlemiş dike, çi üstlemiş dike? El ihtimame bi sıhhatil insan cesediyeti ve nefsiyeti. Önemdana ku sağlığa insan, tendürüstiya insan, eva cesedi û eva nefsi. Ve yuaddu Nefsi çiye? eva ruhi. Ve yuad Yani şey kudin sınır hastalığı kud bejina. yani psikoloji no. Ve yuad Psikoloji. ويعد من المهن القديمة وانا حتى حتى زورا من وقت جي زور ولا زلبيات بين ويعد من المهن القديمة أم ياج مسلكي كيفن تي حسابي. Yani ev tıp mesleki kemne. بله بله والراء Asas ilk ev kavi ev ka. Yani ilk merkezavi harana. تمام زورا و والرائدة في العصر الحديث بله ويعد من المهن القديمة والرائدة في العصر الحديث. Tamam, evet, bele. O ji yani popular ku em bêjin mesela öncüye öncüye li Hmm. pêş e li vê esra nû da jî tıb ilmekî li pêş. فقد بدأ الإنسان تجارب الطب قديما. İnsan evvel dest pê kiribû tecrübeyê xwe yê tıbbî berê kevin bil-e'şabî bi giya û ota dest pê kiribûn weka em İbn Sîna wan û wextê wan da ووسائل تقليدية أخرى ووسائل تقليدية قديما بالأعشاب ووسائل تقليدية أخرى وباشقا geleneksel usa em bil mesela adeti hinki arac dini kullanmış dikirin ji bu tıbbi. Veka çi ken nari ve darbi agir. Mesela birina adı şevutandın xoyna wî disekinî. Kenarî mesela digo bikevînin, Ee, bişewitînin, بله ve digo darbi dax bikin, digo hemilkî biye. بله فيما حاول العديد من العلماء القدامى أو يعني ما يوصبوا كو دخلتين اللي سري قلك عالم ووسائل تقليدية أخرى فيما حاول العديد من العلماء القدماء حاولوا دجا شكر نعم الطلبة سبر أغوار هذا المجال المهم. بله سبر أغوار هذا المجال المهم يعني كور كرنا كور كرنا Sebr yani inceleme. incelenme kur buna ve alana mühim. Yani ew kina yani daha xebata xwe pêş. Talebe kirine yani şuda deneme kirine biye nebiye çê biye çê nebiye ana insan deneme tahtası. Yani insan deneme tahtası. Bele. Ve qeddemû îbtîkaratin ve îktîşafatin û teqdîm kirin yanî pêş xistine îbtîkaratin hinkî îcad e ve îktîşafatin hinkî keşîf a. Saedetil Yani tiştê hinkî îbtîkarê ku nû îcad a. Belê belê. Û hinkî keşfên nû. Tamam lo. Belê Belê. Tıbbê de gelek pêş ve çûna. Saedetil beşeriyete ala fehmi tarîqetî emelil e'dail beşeriyetî. Evana alîkariya beşeriyetê kirin van îbtîkar û îktîşafata. Saedetil beşeriyete ala fehmi tarîqetî emelil e'dail beşeriyetî. Erê sebir bike ez zonim ez jî ku min xwe şaş kir ya ji ma veja. Ez wextê divê ez te sebir dikim ha. Belê ala fehmî tarîqetî emelil e'dail beşeriyetî li ser fehmkirina ka rêya xebata van organê beşerî ka bi çawa tên xebitandin, fayda wan çi ye, yarara wan çi ye, a van îbtîkar û îktîşafa alîkariya însaniyetê li ser vî newayî kirin. Örneğin îca ev Hawele el-edîde minel-ulema, van ulemayê qudama weka kê? Emsale Îbn Sîna we Razî. Hawele el-edîde nebe, hawele el-edîdu. Belê belê. Yanî gelek alima ku ew kirin îja weka Îbn Sîna, weka Razî, Fexreddîn Razî, îla en tetewweret mezahir el-heyatî birine heta ku ev van olgî û van Biyarê heyatê ku geliştirmiş kirin û pêş ve birin. Ve fetihet el camiat vel meahidu ebwabaha û unîversîta û em bêjin mesela enstitü meahid jî enstitü ne. El camiatu unîversîte ne. El meahidu meahid jî ew kene fakulte ne. Fakulta derê xwe vekir ji bona vî îlmî re. Belê. Vekirin derê xwe jî belê li tedrîsî mîhnetê tibbî ji bona ders dersstandina dersstandina Dersdayîna xizmeta tibbê. Eh. Ve teleqî talebeti et ve teleqî ve teleq ve teleqî li tedrîsî Ve teleqqa talebetu tedrîbatî ve şuruhatî lazîmetî. Ez olan li tedrîsî ve teleqî talebeti et tedrîbatî. Em heta ser tedrîsê ve bikin xweştir nîne? Wala de binê vê çi dibe kî ve fetehatil camiatu vel meahidu ebwabaha li tedrîsil mûnetî ji bo dersdayîna xizmeta tibê ve teleqqa talebetu et tedrîbatî ve teşruhatil lazîmetî ya talaba jî ewan deneme û açıklamayê gereklî ewan jî qebûl kir ji xwe re. Yanî wan jî berê xwe dayê ki ne ku ser goyê xwe de avêtin ha wê maneyê xweş e. Lien ji bo ku ew jî bigerin bibin doxtor yanî. Tamam. Ve keza min furu'iha. Dîsa ji furu'ê ilmê hikmetê ye. İlmül hendesetî, ilmê mühendisliği. Tuarrifu l-hendese Tuarrafu l-hendesetu Tê naskirin mihendîstî bi enna ihdel mihenil mutexassiseti li tasmîmî we bînaî we teşxîlil heyakîlî wel alatî wel eczetil uxra min es-sinaeti wel heyatil yewmiyeti. Tamam. Ev îlmê mihendîstiyê belê Yek ji wan meslekê ku uzmantî ye, mutexessis dibin tê de li tesmîmî, ji bo tesaruma, we bînaî, çêkirina, we teşxîlîl heyakîlî û bi keyskirina hinkî usa ev em bêjin van heykel meykelê bînayî ya ewka wel alatî û echîza evê dinê a evana tev jî mine sinaetî wel heyatil yewmiyetî günlük heyata însan û di sanatê de ji bo ku uzman bibin bînaya çêkin, heykela çêkin, ondan sonra hinkî alet malet û cîhaza çêkin a ev ilmê mihendîstiyê Uzman diye di vê îşî de ye. Belê. Ez dewam bikim. Devam ke. Û kema ve tueddu el Nebû nebû olmadı. Kemen kemen. Nalo. La başka tibî çi? Ve tesxîrî leyakî vel alatî vel ecîzetil uxra mine sınaatî vel hayatî yevmiyetî kema ve tuaddu olmaz ya. Biser duram. Bine. Keza. Keza min furu ilmil hendese tuaddu el hendesetu bi enna ihdel mehl a kema ve tuaddu el hendesetu. Yani hendese ve me go hendese min furu'i ve keza min furu'iha tuaddu min furu'i ilmil hendese ve kema tuaddu. Ew waw tune be, waw tune be. Kema tuaddu ew ha bêje kema tuaddu el hendesetu menhecen muteaddide texassusati yeşmilu te'lime teknolojiya vel ulum vel riyadat vel hendeset bil idafeti ila enne el muhendisine hum ellezine yekumune bi dewrin esasiyyin fi itahati el istihdamati el ameliye lil iktişafati el ilmiye vel ibtikarati elleti tuazzizu el insana ew ha biye xweş be ew waw tune be tamam. Seyda, tu'rafu el hendesetu bi enneha kema tu'addu el hendesetu. Ez ew sebê der baba. Yani hendese wiha tê naskirin, çawa eynî zaman tê hesabkirin mühendisî Weya sadeburkî ve keda min furu'i ilmil hendeseti ewha bi enna ihdel muhenî ewha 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 ye ve kema tu'addu bêje ve yaxud kema tu'addu bêje ewha ew ewê û ewê serê wê sîlmişkî baş a. Tişkî nabe min tu'arraf el hendesetu tu'raf el hendesetu bi enneha kema tu'addu el hendesetu. Yani mühendisliği tê naskirin ku yek ji van meslekê uzmantiyê aynı zaman tê hesabkirin mühendisliği menhecen müteeddide texassusatî. Yani metodekî ku çok amaçlı ye. Di uzmantiyê de çok mesela te diye evê Qulaq boğaz burun ayrı ye, evê em bêjin beyin ayrı ye, her yekî bilima wî ayrı ayrı ye. Yeşmîlu. Ev ya hendese behsa qulaq burun boğaz ev ya doktorî ya. Yan na na ev mühendisliğê ji wisa ye rast e. Ew jî menhecel müteeddide texassusatî yanî ew jî alana wî di uzmantiyê de farklı ye. Wisa genîş e. Yani ew kî wî ozmantiyê wî degişik degişik ozmantiyê wî ye. Aa, wayê dibêje yeşmîlu te'lîme teknolojiya. Tamam. Ya kapsamış dike. Hînkirina teknolojiyê hîn dike. Wel ulûmî eva bîlimê. Wel riyadiyatî eva matematikê. Wel hendesetî a mühendîstiyê. Bil îdafetî ek olarak île ennel muhendisîne Ve riyadat, riyadat ew ke ya. Aynı zaman teknolojiya vel ulumi ve riyadati. Seyda riyadiyat de tiştin. Yek jê matematike, yek jê spor e. Yek jê spor e. Ama behsa spor e nîne evim ya. Matematike. İlâ ennel mühendisîne humellezîne yeqûmûne bi dewrin esasiyyin. Mühendisîn, mühendîs bi xwe ev in ku Ew bi cî tînin rola temel, rola fi îtahetil îstixdamatil emeliyetî. Di di îtahet yanî bi keyskirina, kullanmişkirina îşlevsel ji bo çi re? Îtahet mana firset e, firset. Firseta îstixdam, kullanmişkirina el emeliyete eva îşlevsel lil îktişafatil ilmiyetî ji bona keşîfê îlmî. Ji bo keşîfê îlmî ew firsetê dide meriv. Wel îbtîkarat. Firseta xizmetkirina îş ji bo îş bikî bikî ji bo ku tu keşfa îlmî bikî wel îbtîkaratî û hinkî îcadatê ku tuezîzul însane însana ezîz dike ev ya nû vê îcadê kiriye hela werin lê nerin vê ewa kiriye ewa. Seyda tuezîzû ne ku însana ezîz dike tuezîzû însana quwetlî dike. Teqwiye dike ha. Te ezîz. Ezîz wexta teqwiye çi ye? Teqwiyekirin eynî ezîz çi ye? Min got ez zimanê ez zimanê te me. Mesela dibê teezîz el elaqetî be elaqetî sunaiyetî. İki ili ikili ilişkileri güçlendirmek. Güçlendirmek ha. Eynî bi zimanê ew kê em modern Erebçe dixwînin bûyê maneya belê suna. Qewluhu. Lil-iktişafat el-ilmiyeti vel-ibtikarat elleti ji bo keşif û îbtikarat û îcada elleti ewan îbtikaratê ku tuezîzul însan. Tamam. Însan ezîz dike. Ê min got. Mana ezîz e serê te de endî tu ji ezîzê dernayî tu ezîzû. Ezzeze binêre mana güçlendirme ya. Ew bi mana güçlendirme nine, bi mana quwet e tamam. Ama mana güçlendirme nine. Güçlendirme kelimekî Türkî ye, kelîma Türkî ava cehnimê ye. Ez olam. Kerem Tu kir. ezîzû, tu ezîzû yanî wî quwetlî dika. Tamam, İnsana bizi quwetlî tamam. dika. Tamam. Wext em derbas dibin. Qewluhu ew fi teaqquli eyda. Me berê derbas kir. Me got evî em werin jorê binê. Me got ew ma yefteqiru îleya fil xaricî dûne teaqulî kel kurretî. Ew ma yefteqiru îleya fil xaricî îca me'e teaquliye. Newsa. Etap ser wê dervaya. Binê el ilmu pêşiyê de ev bû. Seriyê ve li kulli min aqsamin fe innel ula fe innel ula ilmun bi masalihi şexsin bi aynihi ve saniyetu ima ilm bi ehwali ma la yefteqiru ilel madati asla ew ye çû wê derê. Tamam. Ve imma Ew ma yefteqiru îleyha fîl xaricî dûne teaqqulî tam mi? Ew ma yefteqiru îleyha fîl xaricî ew fî teaqqul. Eyda hem xaric hem teaqqul. Tamam. Ey ve ew ji xwe dibêje ey ve îmma ma yefteqiru îleyha fîl xaricî me'a teaqqulî ya jî îlmekî wisa ye Ku meriv yanî îhtîyac bi bal va heye ji derva da ra jî, di xaricê Ya ji bi bal vê hîkmetê va ya demê ra jî bal hîkmetê va bike fi xaricî. Hem di xaricê de hem teequlê de. Belê. Me'a teequl. Kel însanî weka însan tusemma bil hîkmeti tebîîyetî îja însan ku jê re tê gotin hîkmetê tebîî. Heysu yekûnul behsu anil cism mesela ha yanî încelemekirina a bedenê. Min heysu îştîmalê ala tebîetî eyl madet we sûretî aviya xaricî ye. Ku tebîetê însan şamilê ser madde û sûret tê eviya xaricî ye. Ne wisa? We ixtelefû. Min divê ki kel însanî disema bil hikmet tebîîye. Tamam. Hem xaricî ma yefteqiru îleyha fil xaricî we teaqulî. Belê, eyn wisa. Hem xaricî we li ber çava ye û hem jî hinkî jî ne li ber çava de ye. Heysu yekûnul behsu anil cismi min heysu îştîmalî ala tebîetî eyl maddetî ve sûretî mesela madde ev ya ew ke. Sûret ev ya ya tebîî nîne ama sûret tebîî ye. Tamam. Wextelefu fi ennel mantiqa minel hikmeti ewla. Ama mesela filozofa Ulemaa îxtilaf kirine, gotine hîkmet, îlmê hîkmetê ji mantiqê ye ya ew aîdî ya mantiq aîdî ye. Mantiq ji felsefê ye yan ne? Ha, we alel ewelî, yanî enel mentiqa minel hîkmetî, ha, we alel ewelî min eyî qismi mîna, ku eger mantiq jî ji hîkmetê be ji kîjan qismê wî ye? Fefîhî xîlaf, tê de îxtilaf heye. Femen qale huwe minhu, Kî vê mentiq jî ji hîkmetê ye, nezere île ennehu îlmun fikrîyun, bi vê ji vî alî de, yani bu yönde ku dibêjin ya, ji alî ku ev mentiq jî îlmekî fikrî ye, a yusaidu ala ala quwweti zêhnî, alîkariyê li ser quwetkirina zêhnê ji ber ku dike, indî mentiq jî dibe îlmê hîkmetê. Mîma yueddî Îlel wusûlî îlâ mâ huwe xeyrun lil beşeriyetê. Îza dibe sebebiyetkirin bi bal gihîştandina ew tiştekî ku xêr e ji însanan re. We men qale Ew çi ye yani ew tiştê ku xêr e ji însan re? Ê menfîet e ji însan re. Mesela mantiq quweta însan, zêhna însan güçlenmiş bibe ev ya ne menfîet e? Sida dibe ki Xezalî ê ku mantiqê wî tune be îlmê wî re îhtîbar tune ye. Mantiq mer digîne netîcê qet'î. Ji bo ku netîcê qet'î ye wexta ku tu bigî netîcê qet'î sonin de qet'î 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 tê Xwedê nas bikî. A wexta ku te Xwedê nas kir diviya mer digîje tiştê ku ji însana re xeyr e mer pê digîje wî. ومن قال ومن قال إنه ليس من علم الحكمة ku vê mantiq ne ji ilmê hikmetê ye, nazara ila ennehu ilmun mustaghnin anil maddeti vel xiyali. Ilmekî. Ku muhtac nîne bi bal madde û xeyalê va, mantiq îlmekî ku muhtacê bal maddê va û xeyalê va nîne weka weka hîkmetê ew ayrî ye, îlmê Yanî ji felsefê tiştekî ayrî ye çimkî xiyal nine heqîqet e û madde jî nîne yanî. Erê. Madde jî nîne. Wel meqamu la yes'u tefsîluhu. Ev meqamê min ana. Wel meqamu la yes'u tefsîlehu. Meqam tefsîla wî di xwe de nagire. Pir pir mezin e, geniş e. Ez ê yekî yek min digere di cewaba wî bêjim. Seyda em li ser vira bisin. He? Em a el muqeddîmet saniyet û abran wê derê be. Deqekî ne cewaba yî nede. Cewaba yî nede. Wel meqam la yes'u tefsîluhu. Meqam çima? Ewcez el musannifu zalike xeşyetel îtaletî. Musannifê. Meqam la yes'u tefsîluhu ewcez el musannifu zalike xeşyetel îtaletî. Dirêjî çêneb. Aha. Abran li vir be. Adêja kerem ke here. Asabakumullahu xeyrin kesî.